Америкатәи ахьыџьшәаԥырҵ Шкәакәеи Малҭашь Шәҭи иахьа Гәдоуҭа араион ақыҭа Гәырҟны ԥхасҭа маҷымкәа иҟарҵахьеит. Урҭ рнаҵәаразы иахьа алшарақәа маҷымкәа иҟоуп Гәдоуҭа араион амашьына-технологиатә станциа аҟны. Уи аиҳабы Лаврент Сақаниа иаҳирбеит уаанӡа ирымази ааигәа ироузи атехника ҷыда. Иара иажәақәа рыла, иахьазы атехника, уи амаҵ азызуеи рзы араҟа еиҵахара ыҟам. Иахьа Гәдоуҭа араион абри ахәыҷы амаҷышьа рзыҳәан ҳаазҿу, абри абак ҳазҭгылоу ижәбоуп, абри ахәшә мчы ҟазҵоуп, иара рыцбак иқәызнагоит, ирыцқьоит, ахәшә ақәнагоу анауҭалакгьы. Абри Гәдоуҭа араион акәым, иара Гагра араионгьы ҳазхоит, акзаҵәык аус утәуп. Уаанӡа ишаҳҳәахьоу еиԥш, ахәаҷақәа рнырҵәаразы ахәшәқәа хәыда-ԥсада араион ахадара ақыҭанхамҩатә усбарҭаҟны ауаа ироуеит. Аха анхацәа рзы литрак ахәшә ақәҭәара 3 мааҭк ашәара даара иуадаҩхеит. Иахьа Гәдоуҭа араион шьыжьымҭан асааҭ 9 рзыҳәан иҭыҵны исоуӡар, абарҭ атехникақәа еицны ицо хәба ыҟоуп. Рыхәбагьы 2-2 тонна ргоит. Убри 10 тоннак зныкала иақәырҭәоит. Аха иахьа целый день изақәнаго еиԥш, сааҭк, ф-сааҭк аус рур, 7 сааҭк. Уи, ну, сааҭкала абри иҭанарбо. Сааҭкала ихнанарбо, 800 метр рҿынӡа иақәҭәоит, ицоит, километргьы ихцоуп зны-зынла џьара-џьара. Убас иоуп. Изҭаху дааир аус иадаауалоит. Аспециалистцәа ргәаанагарала, ҳашәхымс илагало аҭагаларазы иҟало ахәшә ашәараан ахәаҷақәа иҟарҵо аԥхасҭа еиҵахоит, урҭ рҽахьырҵәахуа аҟнытә. Аха иааиуа ашықәс зегьы ҳҽазыҟаҵан ҳаԥымлар, аԥхасҭа сынтәа аасҭа кыр еиҳахар алшоит. Енвер Арџьениа, Наур Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.